tukaba ku Kabingo kuri Gwiko, ariko nyine n'abantu beza bakaza bazi iwacu bakadusura bakatuvugisha tukagubwa neza cyane. N'abantu bakunda abantu cyane kandi n'abantu bagwa neza. Musaza wacu ni umuntu bagwa neza cyane cyane. Nuko yinumvisha ubuhamya bwiwe buranezeza. Kuba yari imfura akabinyanga mugayo akaba umukirisitu, ico kintu kiranshimishije cyane. Imana yacu nishimwe. Bwana asifiwe. Dushimiye Imana turusha amaboko iramujana naho imitima yacu ibabaye. Je kuva umunsi numva amakuru zarambabaje cyane, numva ngeze kure, ndagenda ngera kwa musengeneza wanje, bashitse nsanga ntawuhari yarazindutse n'umugore we ntawuhari, ndagaruka iwanje, ariko numva birambabaje mbonye itangazo. Bwana asifiwe. Ariko nta kundi ni mwisi, twese ni urugenzi, niyo nzira. Bwana asifiwe.